Mga kaibahan, kaina hay nagpatigayon kara it press con ro aton nga Provincial Health Office, no, ag ro aton nga DOH. Parte ra sa raya nga andang campaign nga ro aton nga mga ginikanan, andang mga unga hay pabakunahan. Nakaagi man siguro kamo it bakuna. Kita tanan, o, nakaagi man it bakuna. Pero raya ngarang bakuna hay parte ra sa measles ag rubella, German measles, no? Ano raya ngara nga mga klase it masakit, no? Raya hay tipdas ag raya ngara nga rubella or German measles, daya ro tigdas hangin. O, ta ginhambae nanda ngaron nga do pareho ra tunog, pero daywa ra nga magkaiba mat-a nga masakit, no? Raya ngara nga German measles, sa ginhambae nanda ro nga medyo naga-rashes ka, nagapuga-puga ra imo nga panit, no? Hay medyo ano ra, ana kara nga anang epekto, medyo mas mahina, no? Kaysa sa tipdas gid nga ginahambae. Ay, raya ngara nga tipdas gid ana, hay mataas ta kara ro ana nga eagnat, no? Nagaabot it mga 40 degrees, no? Tapos may ubo, nga kaibahan may sip-on, nagapamuga, ag medyo nagamuta-muta, oo, ro mata it unga kara, no? Ag raya ngara nga mga rashes hay ina kuno nagaumpisa sa uyahon, sa liog, no, bago manaog sa bilog nga eawas. Ag ro indon hay daya ro mas, kun sa aton pa'y mas malala kun daya ro dumapo sa aton nga mga unga. Ikuan ko, i-share ko eang kinyo, no, nga ako, hay kat maisot pa ako, hay do term ngani it akon nga lolo, hay inagaw kuno ako sa tipdas. Ano buot hambaeon inagaw ako sa tipdas? Nagkatipdas ako, ag hanamaan nga idto ta sa Manila, no, hay akon nga mama kato idto pa ta gaistar sa Manila. Hay naglala ako, hambae ko akon nga tatay ngato akon lolo. Hay mana hay, wa kaw ting mana gabangon, tapos hay gadukot ka la ting sa banig. O, diin ta ro term, gadukot ka la ting sa banig dahil sa tipdas. No? So, mayad eang kuno hay nag-agto imaw sa Manila, ag sinueang ta nana ako, ro anang hambae sa akon nga mama, daehon ko ta ra, hay kun iya ta ra, mamatay ta ra, ag minatuod. Hay, kung wa ta matuod ako gin-uli, hay wa ta kinyo makart nagaistorya kara. Wa ta kinyo nagawinakay iya makaron, no? Hay, indi ta naton pwedeng baliwalaon. Akong buot hambaeon, no? Raya ngara nga tipdas, no? Hay, indi ta naton pwedeng baliwalaon, no? Ag may available man nga mga bakuna ra aton nga gobyerno, so why not nga aton don nga panginpuslan, no? Sa makaron abi hay nagakampanya ra aton kara nga DOH, ag ra aton nga Provincial Health Office, it raya ngara nga pagpabakuna, no, para sa aton nga mga inunga. May mga ano eang galing, may mga kun amat hay siguro may mga nababasa kita sa social media, no, ag tapos sa iba hay tag mga Radyo Puwak man nga gasira, no, sa aton nga mga bakuna. Para kasayod kita, raya ngarang mga bakuna naton, no, hay kabuhay eot ara ag tested and proven nga safe gid-a nga ibakuna sa aton nga mga unga. Ngani indi kita dapat mahadlukan, no, nga pabakunahan gid ra aton nga mga unga kontra sa raya ngara nga mga masakit. Yabi gid raya ngara nga measles ag rubella, German measles ngara. Ay makaano ta ron, makaabang, no? Kun matapnan gid man sanda, no? Bukon man abi't garantiya matuod nga indi ka gid matapnan, pero at least do ana nga epekto hay bukon it masyado, no, sa aton nga mga unga, no? So, ngani hay, ano gid-a naton, no? Panginpuslan do raya ngara nga mga bakuna ngara it aton nga gobyerno ay tested eot-a nanda ra, no? Kabuhay-buhay ta, sobra 50 anyos ta kuno nga ginagamit daya ngara nga bakuna. In fact, no, may May mga lugar iya sa Aklan, mga maeayo gid nga mga lugar nga ginaagtunan it aton nga mga taga-provincial health, aton nga DOH, nga nagapabakuna ta sanda, no? Gasugot man sanda nga magpabakuna ro anda karon nga mga ginikanan it ngara nga mga unga. Hay, ham-an kita, no, nga iya, hay dapat hay aton man nga ingganyuhon, no, ro iba naton nga mga kaibahan nga makabulig gid, no, makabulig gid sa aton nga mga inunga kon nagapabakuna kita, no, it ray ngara nga para sa measles ngara ag rubella or German measles.